Пирӗн тӗп хуламӑрта музейсем чылай. Унта эпир тӗрлӗ экспоната тӗпчеме, ӑсталӑх класӗсене кайса курма пултаратпӑр. Халӗ вара Совет Союзӗн тапхӑрӗпе ҫывӑхрах паллашма та май пур. СССРта кӑларнӑ ятлӑ музейра экспонатсене тытса курма та юрать. Авалхи музыка инструменчӗсем, тӗрлӗ вӑхӑтри сехетсем, пир тӗртмелли станок, патефон, радиоприемник, сӑпка, ӗлӗкхи тумтир, совет саманинче усӑ курнӑ тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗр. Ҫак япаласене хальхи ӑрури хӑш-пӗр ҫамрӑксем курман та пулӗ. Шӑпах та ҫак авалхи япаласене СССРта кӑларнӑ ятлӑ музей комплексӗнче асӑрхама пулать. Малтанах ҫак япаласем Ҫӗмӗрле районне кӗрекен Тури Кӑмаша ялӗнчи Сувар тавра пӗлӳ музейӗнче упраннӑ. Халӗ вара Шупашкар хулинче вӗсемпе виҫӗ хӑтлӑ залра паллашма пулать. Музей Ленинла Комсомол урамӗнче вырнаҫнӑ. Паянхи кун музей экспонатсемпе питӗ пуян. Аваллӑха аса илтерекен япаласен пӗр пайне туянма тивнӗ, хӑш-пӗрне вара ялсенче пурӑнакансем парнеленӗ. Ачасем кунта аваллӑха таврӑнса Совет Союзӗн тапхӑрӗпе ҫывӑхрах паллашма пултараҫҫӗ пулсассӑн, аслӑ ӑрурисем вара хӑйсен ачалӑхне, ҫамрӑклӑхне аса илеҫҫӗ. Акӑ, тӗслӗхрен, экскурсие килнӗ хӑнасенчен пӗри Тури Кӑмаша ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Агафья Николаевна амӑшӗ тӑхӑнса ҫӳренӗ курава тӑратнӑ сӑхмана палласа илнӗ. Вӑл ҫак тума ҫур ӗмӗр иртсен тепӗр хут тӑхӑнса курма май килнӗшӗн питӗ хӗпӗртенӗ, ташша та янӑ.